যে আমাদের চাকমা ভাই বোন যারা আছে, তারা তো অবশ্যই অনেকে ককবরক বুঝে, অনেকে বুঝে না। আমি অবশ্যই ককবরক দিয়ে বলার পরে বাংলা দিয়ে আমি চেষ্টা করব আলোচনা করার। Chwng miya bo program khaikha, Gonda Toisa o kaisa, Rana Valley o, bini ulo tini Samono, bini ulo khe ani program tongo khana Samono, omo haino chwng sara Tripura o, sudu ADC amchaio simi ya, ADC ni phatar bo, bwskang Bidhan Sabha bo, oro kwplai ongni bagwi, chwng tabuk booth level committee ni simi je leaders rok tongnai, grassroot o kwrak khe tisana bagwi chwng party program khai tongo, chini leaders rokno utsaho khaini bagwi, bwskango village committee board rok wngthok, je kono board rok wngthok, chwng kwplai ongni bagwi, no bwkharo ta baidi thanai salo ADC o, o je Samro wngthok, Koromsora wngthok, je kisa kisa ni bagwi chwng paiya wngwi thangkha. Chwng TTAADC vote ni somoi no joto sai mankha. Mas kaisa ni bisi se. Within a month, chwng Tipra Motha lorai khaisinai. Tipra Motha chwngbo election o batainai. Tiprasarokni bagwi, chini dophani bagwi. Chwng pai thangkha. Kwbangma amchaino se pai thangkha majority, no sai mankha srai srai thangnai sukma election o, last je election, by election o. Aphuru hwnkhe chwng ek mas se kaiya, 15 din ni bisingo kaisa general seat, SC reserve seat. O jaga se chwng Tipra Motha regional party wngwi, obono Tripura ni itihas o puila kaisa regional party SC reserve seat, general seat o bachawi, je SC reserve seat o bachawi chwng 12,000 vote mamani second position. CPM hai kaisa party Tripura rajyo 25 bosor, 35 bosor sason khainai. Omo hai party no chwng national second position khe chini bagwi birat wngkha. Chwng chukma bo chini thangmani chini bagwi minus point ba chwng bwskango batai patai paino paiya, omo hai kwbangma borok confusion. Kwbangma borokno news o na YouTube rok, mobile rogo chini leader rok abo sana bwle. Naitokma bo puila. Chini obo paila hwnwi ta thakadi. 15 dini bisingo chwng jodi aswk vote percentage telama hwnkhe bwskango chini 5-6 mas se ar tongo. Chwng Surma hai constituency bo obosi Tipra Motha kwplai wngnai. Abo chini guarantee. Omo haino chwng 20 ta seat bai se tonglak. 20 ta seat o chini chwng fight khaglak. Chini bubagra saklai rwjak, puila 35 ta, tabuk hinkhe Surma election ni ulo hinkhe 40 ta. Tabuk village committee vote bwskang wngnai, village committee vote ni pore o 40 ta ni 60 ta bo wngwi thangmano. 60 ta jaga bo chwng bacha mano. Hingke bwskango Bidhan Sabha o kwbangma borok rok age uanamani je regional party rok kaisa ancholik dol kuno dino Tripura rajyo sorkar swlam maya. Je kuno party ni national party bai alliance ma wngo hinwi. Osombob mani mungsa bo kwrwi takhuk tei bukhuk chwng. Thangnai ADC o kebo uansukya je chwng ADC o chwng majority chwng wngnai hinwi. Chwng majority wngkha kaisa mas bai. Tamo chini bisingo osombob tong je ta guarantee tong wngya hinwi, phainai Bidhan Sabha chwng Tipra Motha single chwng sorkar chalok maya hinwi kaisa se guarantee de rwmano. Kuno party ni leaders kebo guarantee rwmaya je chwng Tipra Motha regional party phainai Bidhan Sabha bachawi single sorkar chalok manglak. Chwng phano single sorkar chalok mano. Khe tabuk dorkar chini bisingo, chini je leader ni bisingo walaya, sulaya, kisa kisa rok wnglaya, tei kaisa kaglaya. Obo hai se chwng mamnai. Kaisa chini borom gwnang Dhalai district ni Tipra Motha president Ratish Tripura, chini president sab sai tongwi thangkha bwle. Chini o area o vote percentage tongmani chini Tiprasarokni. Kuno dino imo hai ta salai di. Ani kaisa koimung noni thangwi tongnai. Jor chini Reang, chini Tripura, chini Debbarma, oro hwnkhe Amra Chakma, Mor Chakma hinwi kota mangnai. Tani hwnkhe chini jotoni somosya ekoi. Chini jotoni somosya ekoi. Samru hai area, Omorru hai area, chwng tongnai Gonda Toisa hai, Dhalai district hwnkhe Tripura rajyoni bisingo jotoni slai gorib elaka no sarai sarai naidi, lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi wngwi tongo. O samung hai amchaio kwbangma no chini borok malaria rok thwio, imo hai kwbangma siniya siniya rok thwino nukha. Aboni bagwi no je Tripura rajyo o CPM osuk bosor sason khai thangmani yago bo chini bai permanent solution kwrwi, chini area amchaio doctor kwrwi, chini bagwi sabka saath sabka biswas hinwi chini borokni bagwi bongni hamkrai bai naharmung se kwrwi no sarai sarai nukha. Bongni jodi yapri semani tongwi mahai siniya siniya rugi rok manjak chini borok malaria rok wngwi thwiyamo. Obono uansugwi no chini TTAADC o chwng chini bubagra to phaikha kaisa Apollo hai hospital. Chini borokni hamkraini bai tabuk mobile ambulance para amchai guri guri thangwi tabuk treatment khai tongo, bwsak nai tongo, chini borok hamkraini bai malaria test khai tongo, bithi rwna chai tongo. Tabuk rajya sarkarni osuk crore crore rang tongo. Bokle birat party bo kotor, rang bo gwnang, central bo boni sorkar, Delhi bo boni sorkar, Tripura rajya bo sorkar, oro bo double engine, chwngno single engine se wngya hinkhe, chwngno chota party se hinkhe, bo tini tangwi khaiya, that means bo chini borokni hamkrai naiya. Chwng srai srai bujina nangnai, obono kasunani bagwi se, bo jealous na to jealous, bwkha hingcha, bo to khaimaya khaimaya, bo khabo khaiya, chwng khaimani tabuk bo nairwngya wng tongkha. Amchai chini borok rugi Agartala hai amchaio rang khoros khai thangla naijaknani. GB hospital hai aro je onno hospital tongo Agartala, jokhon gari reserve lagai oro ma thangnai, jokhon oro bithi ma painai, doctor manager nwng rang khoros wngnai, o rang boro thangnai, boni borok oro thai kasago. Jokhon free treatment, chini ambulance guri guri khai tongnai, chini borok bai subida manai, o jaga thai kasokya wngnai. Hingke chini borok tabuk jotono chini bubagra, chini borokni hamkrai bai samung tangmani bagwi chini bubagrano joto tabuk chajai tongo, Tipra Mothano chajai tongo, je Tiprasani kaisa regional party chini loge tongo, chini jotoni hope, chini jotoni bwkha asa.